Merheba ji waro çûna ez Gulê me. Fe xizmetê Şebîbê jî xwest mesrehiyê biqedimînê ser wîledê Îsa Mesîh. Bes xwestin deng kin û bi rêkê temsîl şerh bikin xêra eslan Îsa Mesîh gerek bihoto. Fe niko Şebîbêkê temsîl kin qusûra av kin ewel cor in mumkîn tişkê muthik bê tişkê xweş bê bes firsanek ecar Şebîbê dêra Kurdî konibin ser wîledê Îsa Mesîh deng kin. Fe ser me tişkê bisebirin. Destpêkê do Xwedê erd û ezmon çêkir. Xwedê her tiştek hir û em li derdorî xwe dibînin çêkir. Bi şûrekê wek stêrk, hêv, rû. Her tiştek Xwedê bi şûrekê çêkir. Û însan Xwedê însan ser şibetê xwe çêkir, ser sûretê xwe çêkir. Çî ji axê erdê bir û nesmêt heyet do gêndi. Û Xwedê cinet pêş Edem kir û wê wextê Xwedê wesiyê bi Edem re got. Tu konê ji vê dorno giyo bixwê, bes tu nikonê ji vê dorê bixwê. Ev doro novî gindin me'rifetil xêr û şer. Gi tu jê bixwê tê bimrê. Di wê wextê do Edem di cinetê do bî û hew pir şobî bi cinetê. Xwedê got na rind e Edem bi tenê bê. Gerek ez jê re muîn, nezîr, çêkim. Çû û Edem kir sûbet. Û dilek ji dilê gêndi bir û pê Hewa çêkir. Û Hewa do Adem. Wê wextê Hewa û Adem di hudûrê Xwedê de bîn, eleqetê gêndiyo pir bi Xwedê re rind bîn. Û heywanet li wûderê hebîn. Û ji wê heywanetno em kir li heywanet mar bîn. Mar hot cem Hewa û bi Hewa re got. Îşgel Xwedê baro got, no me şûndarê jinetê giya bixwin? No, Xwedê maro got, em konî ji dora cinatê gî bixwin, bes ji vê dorê me wextî em bixwin ew em destî xwe pê bikin em ê bimirin. Na, na, wî namire, bes wî ji vê dorê bixwin çavê wekê vebibe, wînkê wek Xwedê bibin, mabînê xêr û şer zanîbin. Di wê wextê de Hewa li dorê nirî û dilî xwe ket dorê. Çi ji dorê jê kir û xort û do Adem. Çavê gêndiyo tovilkê vebîn, çî xwe pelê dorê hecîrê sitirandin. Di wê wextê de dengî lingî Xwedê hat û Adem û Hewa çû xwe veşartin û Xwedê bang kir. Adem, Adem, tu li ku ye? Min daxê dengî li kî te 20, min xwe veşir da. Lano ez tezim e. Kî bi te re got tu tezî? Te ji wê dorê xwarî? Wê hevalê te ji min re çê kirî wê da min min xwar. Te çi kir? No, mar hêşt ez bixwim. Tu mel'ûn e ji nav heywanat û gîdo. Dikê ser zikî xwe bizehefê û ji oxê erdê bixwê tol heyatê xwe. Di wê wextê de Xwedê we'd xelas dîna û bi heyê re got, Ez kê dijmanliqim û bînê neslê te û neslê jin de çêkim. Ekê dijmanliqim û bînê te û jin de çêkim. Hewkê pêl serî te kê tikê ke'bê lingî gêndik gez kê. Xwedê Adam û Hewa ji cenetê qewitandin. Xwedê we'd xelas dîno kesik kê were ji neslê jin û hewkê xelaskar bê. Û Xwedê ba'dê Adam û Hewa pir cîl çêbîn. Roj rûwê gunehkori zêde dibî. Xwedê bi Brahîm re deng kir û vê re got, Erdê xwe bêle, eşîretê xwe bêle, molê bovkî xwe bêle, ez kê ummetik pir mezin ji te derxim, ez kê navî te bilind bikim, ti kê berekê bê ji pir keso re û pir kes ê kê bereket ji te bistînin. Û Xwedê wê wextê bi Melêk Dawûd re jî deng kir. Bi Melek Dawûd re got, Ez kê molê te û memleketê te heta bi heta bêlim li pîşê xwe û ez kê erşî te sobêt bêlim heta bi heta. Kesek kê werê êkê ji neslî te bê. Hew kê padşahî heta bi heta bê. Di wê wextê de Xwedê nubûa da Eşe'ya û bi Eşe'ya re got di nubûa de, Eşe'ya 7:4 Dibê kes qiçik êkê warê hew ji Ezra e. Em kê novî wî Emmanûîl lêkin. Û di Eşe'ya 9:6 de jî zikir dibê hew kesek kê warê hew kê Reîs-i Selam bê, hew kê Muşîr bê, hew kê Îleh-il Qedîr bê, hew kê ji neslê Dawûd bê. Û wext hot. Hev وعد تحقیق ببه. وعدی خدا بحی رادینوی، وعدی خدا به انبیاء رادینوی. کسک هابي قيزكك هابي نوفي جند مريم بي. هاو جمالي داود بي عزراء بي. درگسته يوسف بي. خدا جيرو ملاك جبرائيل شوند وجبرائيل چوي فيرو گوت. سلاڤش ترا مريم تو پیروزش ناف حمو جنا. عجب معنا سيفي سلوفي چیه؟ مريم تو نترسه تنعمت جم خدای استاند. تنها بد جام ببه. تلاو کوینه ناوه گنده یسوع لیکه. هولاوی ای بلند. خدای که عرش داود پیده و که لسر وی عرشه به تالی گنده تنیه. اکی چوب حال بم کسی که ناس ناکم از نزوجیمه. رحی پیروز ایدا که سر تا. قوت توری بلند ایدور تبه. چونکه هاو پیروزه لاوی خدایه. تو وعد مستحیل جم خدای تنه تحقیق بکه. از عبدی خودی ما وقتا گوتی ای ببه. دوی وقتی دو مریم دفکری اکی چو هفتشت یوسف را شرح که. یوسف هات و مریم وی را دن کر. بس یوسف هفتشت قبول نکر. هفتشت قبول نکر بس خدای بگنده را تعامل کر. وقت هات وقتی مریم بی اشته قچکی گنده ببه. اغسطس وی وقتی مرسوم در خسته بی هر کس گرک هر باجاری خو ناف بکه. چین بیت لحم لمولا گارین بس مول ندین. مول گارین بس مول ندین. چون مغارك دين جم حيواناته وقتكي مريم لوداري بي. وی وقتی شوانه پیز هبین لبر پیز بین. بس لبر پیز بین. خدای ملک شون جگندیا را و ملک چو جم گندیا و بشوانت پیز را گوت. ما ترسن هرو از که خبرك بر عظيم وارو ببم وشو بينك معني عالمگی منطقي داود دو مخلص بي هف مخلص نوفيخو يسوع المسيح هفو إشارة معني و ونهارن ونه إيجي كندوك دو ببينن. وی وقتی جند من الملائكة هاتن وبملاك را تسبيح كرن. مجد لله في الأعالي وعلى أرض السلام وفي الناس المسرة. وی وقتی شوانو گوهم کام هن ساکن هف خلاصکار کیه؟ چون جم مریم و یوسف یسوع دین. خلاصکارات و هاو چین جبر کسارات تبشیر کرن و به اشخاص را وگوتن سجده کرن خدا را خدا شکر کرن سر هف نعمت. شکرک یا الله یسوع. ساعت خوش ای خدا. هللویا هللویا.